Kay Rala Xanana Gusmão prontu ba Primeiru-Ministru atu tane no hadi'a povu nia moris. Atu hadi'a povu nia moris. Atu hadi'a. Iha serimónia Natál hamutuk no konsolidasaun ne'ebé realiza iha Postu Administrativu Dom Aleixo, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, prontu asume hikas kargu Primeiru-Ministru, bainhira manán iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Xanana prontu simu knaar ne'e hodi bele hadi'a hikas situasaun iha rai-laran, ne'ebé agora daudaun povu barak mak sei kontinua moris iha terus nia laran. Kondisaun ne'e, ha'u só simu ba tuur iha ne'ebá atu hadi'a ita-nia Estadu, hadi'a ita-nia rai, ita-nia povu nia moris, karik ita hetan maioria absoluta iha Parlamentu. Para ita hasai lei ruma ne'ebé hadi'a tiha buat sira, sira halo aat ne'e, la iha ida bla, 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 ita aprova ba prezidente, prezidente. Hodi ita bele hadi'a. Hodi ita bele tane rai ida-ne'e. Rai ida-ne'ebé ha'u moris ba. Rai ida-ne'ebé ne'e, ne'e, pode sim. Iha funu laran ha'u haree mate ha'u-nia oin. Serimónia ne'e marka prezensa husi movimentu no partidu aliadu sira. Jimmy Fernandes, Jovel da Costa, GMN.